Noj qab nyob zoo tsoom mloog thiab cov saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Pig Poog Channel, kuv yuav coj peb sawv daws sib cog taug qab mloog xov xwm txuas ntxiv nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 12 lub 6 hli ntuj xyoo 2026. Nyob rau hli ntuj hli xiab no ces yog lub 7 hli nqig 12 rau hnub no lawm thiab. Coj peb mloog thiab tham pem txog xov xwm hauv teb chaws Laus ua ntej seb muaj xov xwm xwm txheej dab tsi kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau paub tau mloog. Dua li ntawd yuav tshawb tej kev kub ntxhov qhov zoo qhov phem nyob rau teb chaws Laus, ua li tsoom fwv lawv khaj nplaim lawv pom li cas, lawv muab nthuav tawm li cas rau peb mloog tag, kuv yuav ho mus tham nyob rau txawv teb chaws rau peb mloog thiab. Coj peb raws qab txog rau ntawm thuam los khooj kev tshaj tawm tuaj raws li tsoom hlob ntawm tub ceev xwm Laus nyob rau hauv teb chaws Laus, ntawm lub xeev Cas Pas Xav, ntawm lub moos Npas Cias Caj Lwm Ntxub lub zos, ntawm lub zos Huam Xes no na. Raws li hnub vas thib 11 lub 6 hli 2026 sij hawm 9 teev 30 nas this yav sawv ntxov, tub ceev xwm nyob rau hauv moos Npas Cias Caj Lwm Ntxub, xeev Cas Pas Xav, lawv kuj tau hnov ib tsab xov tshaj tawm los ntawm niam txiv pej xeem zoo hais tias pom cov neeg txawv teb chaws lawv tias ua hauj lwm txawv txav nyob rau hauv lub zos Huam Xes. Yog li no tub ceev xwm nyob rau hauv moos Npas Cias, xeev Cas Pas Xav, lawv kuj tau sib tham nrog rau pab pawg tub ceev xwm saib xyuas neeg nkag teb chaws neeg tawm teb chaws, thiab nrog rau cov pos kas xom moos Npas Cias thiab Tas Xeem, nrog rau cov tub ceev xwm Tas Xeem Xab Nam Xais no, ntawm Tas Xeem Xab Nam Xais, nrog rau tuam thawj tswv zos cov pos kas xom hauv zos ntawm lub zos Huam Xes, moos Npas Cias, xeev Cas Pas Xav, lawv tau nkag mus tshawb fawb thiab mus ntsuam xyuas rau hauv ib lub tsev so nyob rau hauv lub zos Huam Xes, moos Npas Cias, xeev Cas Pas Xav. Lawv kuj tau mus ntes thiab mus tshawb fawb tau muaj 50 tus tib neeg. Cov neeg xam xaj Suav yog 48 leej, xam xaj Laus yog ob leeg. Cov khoom los yog tias cov cuab yeej cuab tam los yog tias technology computer yog 32 lub computer, xov tooj muaj yog 152 lub xov tooj. Cov no yog lawv hu tias pab pawg scammer los yog tias pab pawg call center, mij xam xij no na. Ces lawv ntes tau li no lawm, nyuam qhuav ntes nyob rau nag hmo vas thib 11 los no xwb. Nyob rau hauv cov ntsiab lus los yog tias cov xeeb ntxheem uas lawv yuav coj cov neeg no coj mus dam nees khab dis peb tseem tsis tau paub. Tub ceev xwm moos Npas Cias tau tshaj tawm li no tuaj. Yog li no peb npaj siab tos saib mus, sawv daws pheej poob nyiaj los yog tias sawv daws pheej raug raug dag, poob nyiaj txog 20 mus rau 40, 50 ham pua lab, ces yog pab neeg ntawm no. Kuj tsis tau paub hais tias ob tug neeg Nplog ntawd, xam xaj Nplog ntawd yog Hmoob los yog Nplog los yog kwv tij kwv mub, qhov no tseem tsis tau paub thiab. Cia yav tom ntej no seb tub ceev xwm ho yuav tshaj tawm tuaj li cas. Nej saib lawv cov computer tham xab maim los yog tias ntau kawg kiag txawb pawg lug, lawv siv cov computer no coj los ua mij xam xij koom nyiaj los yog tias dag ntxias nyiaj na. Lawv muaj kev vam meej thaj yeeb los yog tias muaj kev vam meej txawj ntse kawg nkaus, lawv muaj ntau lub xov tooj kawg nkaus coj los mus siv, lawv thiaj koom tau nyiaj los yog tias dag tau nyiaj ntawm cov laj mej pej xeem, cov neeg ruam, cov neeg tsis paub txog laj npab uas yog auto ntawm kev nqus nyiaj los yog tias rho nyiaj na. Ces teb cov neeg Suav xwb cov phooj ywg, neeg Suav tuaj nyob rau teb chaws Nplog tsim teeb meem rau teb chaws Nplog, dag niam txiv pej xeem nyiaj, thiab ntxias cov neeg Nplog mus ua hauj lwm pub rau Suav, koom niam txiv pej xeem nyiaj. Qhov no yog ib qho teeb meem loj kawg nkaus na. Qhov no yog ib qho neeg Nplog txais tsis tau, niam txiv pej xeem neeg Nplog txais tsis tau. Tiam sis qhov tshwj xeeb tshaj plaws tsoom fwv Suav lawv kuj tau qhib kev dav rau hauv Nplog, tsoom fwv Nplog los kuj tau qhib kev dav rau hauv tsoom neeg Suav, ces ua rau neeg Suav tuaj rau teb chaws Nplog coob heev. Cov tuaj ua kiab ua khw raws li kab lig kev cai, kev nrhiav noj nrhiav haus dawb huv los yeej muaj, ho cov tuaj raws li txoj kev nkhaus kev lem los tias tuaj tub sab tub nyiag laj mej pej xeem nyiag Nplog los yeej muaj. Qhov no yog ib qho uas phom sij tshaj plaws nyob rau lub neej tshiab tam sim no. Tsis paub tias xyov sawv daws yuav ua li cas thiaj li yuav tiv thaiv tau qhov no. Nyob rau txawv teb chaws yog tej yam zoo li no tej zaum tsoom fwv Nplog raug pab thuab lawm, tab sis nyob rau hauv teb chaws Laus ces niam txiv pej xeem ntshai ntshai tsoom fwv ces tsis muaj leej twg tau luag sawv pab thuab tsoom fwv hais txog qhov tso kev thiab qhib kev rau cov neeg Suav no tuaj ua phem thiab ua tsis zoo rau hauv teb chaws Laus. Tham ib nqi xov xwm txuas ntxiv los tham txog rau ntawm kev sib tw ncaws pob npas loj. Nyob rau hauv teb chaws Laus nyuam qhuav tawm ib tsab xov xwm tshiab tshiab uas yog Laus lub npaum lis xav Unitel na, lub npaum lis xav Star Telecom Unitel teb chaws Laus tau khiav ib daim ntawv koom tes nrog rau lub koom haum thaij video thaij thoj xub ntawm kev ncaws pob, sib tw ncaws pob football loj uas yog xeeb loj nyob rau hauv ntiaj teb no. Nyob rau hauv teb chaws Laus lawv twb tau txais ntawv tso cai los ntawm npaum lis xav los yog tias los ntawm tswv cuab uas yog qhib npas loj rau hauv ntiaj teb. Tsoom fwv Laus lawv tau muab rau lub npaum lis xav lawv hu tias npaum lis xav Star Telecom Unitel ua tus tswv cuab them li qhab xiv los yog tias yuav li qhab xiv thaij thoj xub ntawm kev saib ncaws pob, ncaws npas los yog tias ncaws pob roj hmab nyob rau hauv TV, Line, Facebook thiab hauv YouTube digital, suav nrog rau hauv TikTok ua si os. Nplog tuaj yeem thaij tau, lawv pub rau Nplog thaij yog 104 zaug los yog tias 104 nav los yog tias ncaws 104 team nyob rau hauv kev sib tw kib las ncaws pob hauv Laus TV. Nws yuav tawm rau hauv xooj Laus TV ntawm platform digital, qhov no yog Nplog tshooj na. Tshooj thib ob mus rau teb chaws Thaib lub npaum lis xav Jasmine, npaum lis xav Jasmine International JAS uas yog Thaib yog tus khuab li qhab xiv los yog tias yog tus yuav them li qhab xiv ntawm lawv cov tswv cuab qhib npas loj. Ho nyob rau ntawm Nyab Laj, Nyab Laj ces yog siv lub xab tha nis thau la phaj heej xaj Viaj Nam los yog tias ntawm VTV. Ho Kampuchia yog siv Ham Miab, Kampuchia siv Ham Miab Video. Myanmar siv ntawm Mytel. Nyob li ntawm Brunei siv Radio Television Brunei, RTV. Indonesia lawv siv lawv lub TV los mus thaij thoj yog TVRI Indonesia. Singapore lawv siv yog Media Group. Nyob rau hauv Malaysia lawv siv yog Total Sport. Nyob rau hauv Philippines lawv siv yog Elef Group. Ho nyob rau hauv Timor-Leste lawv siv yog ETO los yog tias Telco no na. Tam sim no sawv daws npaj siab los mus qhib saib tau, lawv npaj qhib rau hnub vas thib 12 no mus lawm. Lawv los mus thaij thoj xub hais txog kev sib tw ncaws pob npas loj hauv ntiaj teb no. Yog li no sib tw yuav xeeb na cov phooj ywg. Tam sim no yog lub sij hawm tab tom muaj muaj ceem uas sawv daws yuav tau pom hais tias cov neeg sib tw ncaws pob kib las ncaws pob no yog ib qho uas kuv nyiam kawg kiag thiab na. Kuv mas saib, yog saib kev ncaws pob lawm ces saib tsis paub tsum li lawm thiab. Saib team tas team tuaj ces xav saib tas li, yog ib qho nrov thiab muaj suab npe kawg kiag, sib tw txeeb lub xeeb npas loj. Qhov no yog ib qho txhua txhua lub xyoo yeej muaj tas li rau txhua txhua lub teb chaws. Yog leej twg ho xav pom txog rau ntawm Nplog tshooj, piv li tias peb yog haiv neeg Nplog na, peb yog haiv neeg Nplog ces nej mus ntaus Laus TV no ces tawm hauv na. Ntaus Laus TV ces nws tawm nyob rau hauv. Tus tswv cuab uas yog txiav tawm los mus yog npaum lis xav Star Telecom Unitel na. Nyob rau nqi txuas ntxiv xov xwm ntawm tub ceev xwm tau nthuav tawm tuaj rau teb chaws Laus txhua txhua tus niam txiv pej xeem thoob plaws teb chaws Laus kom sawv daws nco qab ntsoov, lawv tau ceeb kas ib tsab lus ceeb toom, ib tsab ntawv ceeb toom qhia tias tam sim no rov qab tshwm sim ib co miv vij xam xij, miv xam xij hais txog kev ua ntaub ntawv no na, hais txog kev ua ntaub ntawv mus ua zog rau txawv teb chaws, cov nai nab tiv toj kas npab kos. Tab sis koj yuav tau muaj mav cam 800 dollar ua ntej nws yuav khiav ntawv. Pob peev tag nrho yog 5000 txog 6000 dollar. Yog koj tab tom muaj pluaj siab los tias muaj lub hom phiaj yuav mus ua dag ua zog txawv teb chaws zoo li mus Kaus Lim, mus Israel, mus Yiv Pum, ces koj yuav tau ceev faj. Ceev faj cov nai nab, lawv hais tus nqi rau koj hais tias tag nrho yog 6000 dollar, tab sis koj muaj mav cam ua ntej rau lawv them mav cam ua ntej 800 dollar, ces qhov no qhov lawv noj koj dawb dawb, lawv noj koj 800 dollar ces lawv tsis ua ntawv rau koj li lawm na. Tag nrho li ntawd koj tos thiab tos ces tas lawm xwb, koj nug los nug tsis tau li. Tam sim no tsoom tub ceev xwm Laus saib xyuas kev ruaj ntseg hauv teb chaws Laus lawv qhia li no tuaj rau nej sawv daws. Nej cov muaj pluaj siab los yog tias muaj lub hom phiaj yuav mus txawv teb chaws los saib qhov no thiab mloog qhov no. Nco ntsoov los kov like kov share pub rau Thaum Los Khooj. Thaum Thaum Los Khooj lawv tso xov xwm tawm tuaj koj thiaj li yuav pom thiab thiaj li yuav paub tej xwm txheej thiaj li yuav muaj kev ceev faj thiab xyuam xim na. Nyob rau nqi txuas ntxiv yuav coj peb los mloog thiab ib qho xov xwm uas yog hais txog kev kho kev teb chaws Laus ntawm lub xeev Qhov Muaj, moos Thaj Khej mus rau moos Nyos Mab Laj thiab mus rau Nas Faub ciam teb Nyab Laj. Nyob rau tsoom fwv Laus lawv tau nthuav tawm tuaj tias lawv tau txais nyiaj los ntawm npaum li xav a nas cav Thais Hub Txuaj thiab kev pab dawb ib pob nyiaj pab dawb los ntawm npaum li xav a nas cav Thais. Nyob rau xov xwm tau nthuav tawm tuaj tias ntawm txoj kev lej thib 12 uas yog txoj kev sib tshuam plaub nyeej ntawm moos Thaj Khej txoj kev mus rau moos Nyos Mab Laj mus tawm rau sab tom Lav Xaus, mus rau sab Nyab Laj teb. Xov xwm tau nthuav tawm tuaj tias tag nrho txoj kev muaj tag nrho yog 144 kis lus mev, suav ntawm kev tshuam mus ti nkaus Nyab Laj, ho muaj 4 kis lus mev nyob rau hauv txoj kev lug hauv Thaj Khej kom mus tsis txhob sib cuam tshuam nrog rau tej vaj tej tsev los yog tej zej zog los tias kom yiag yog 4 kis lus mev, muab suav tag nrho yog muaj 148 kis lus mev. Tam sim no lawv tau muab sij hawm los mus ua tag nrho yog siv sij hawm 30 lub hlis. Tag nrho cov nyiaj los mus hav maum los yog tias los mus moj rau npaum li xav uas yog txhim kho kev tsheb. Nyob rau hauv cov nyiaj tag nrho lawv npeej ua ob pob. Nyob rau hauv xam nyas thib ib yog txoj kev lej thib 12, moos Thaj Khej mus txog rau ntawm moos Nyos Mab Laj, ncua kev deb yog 57 lav thiab 500 mev. Qhov no raug tus nqi tag nrho yog nyob li ntawm 777 txhiab thiab 52 528 583 npaj no na. 777 txhiab lab npaj thiab 528 583 npaj no. Mas qhov no yog ib qho uas pob peev thib ib ntawm kho thawj thawj ncua. Ho ncua thib ob, xam nyas thib ob, muaj nqi muaj uas ncua kev tag nrho yog 86.5 kis lus mev. Qhov no yog mus tshwm plaws rau sab Nyab Laj teb. Pob peev tam sim no lawv muab tag nrho yog 889 txhiab thiab 266,657 npaj, 57 lab npaj no na. Qhov no yog tus nqi na kuv yuav maj mam nyeem nej mloog tias 889 txhiab lab npaj thiab 266,657 npaj. Qhov no yog pob peev nyiaj ntawm xam nyas thib ob uas yog siv coj mus kho txoj kev ncua ntev zog mus tshwm plaws rau sab Nyab Laj teb. Tam sim no nyob rau hauv tsoom fwv Laus yog tias thawj tswj fwm pov tswj nyob rau hauv lub xeev Qhov Muaj thiab cov phuj loos nyob rau hauv lawv kuj tau nqis mus xyuas txoj kev ntawm no. Lawv pom tau hais tias hais txog txoj hauj lwm ua kev koj xaab nyob rau hauv txoj kev thiab nyob rau hauv lawv tej hoob kas na, nws tam sim no lub npaum li xav no nws tuaj yeem txhim kho thiab tsim cov hoob kas nyob rau hauv qhab nab khoom kas xam lej yog ua tiav tag nrho yog 100 percent lawm, qhov no ua tiav lawm na. Ho nyob rau hauv hauj lwm nthuav txav ntawm kev a na mais ib puag ncig ntawm kev koj xaab ua hauj lwm mus tiav los yog tias ua tau zoo txog li ntawm 98 feem pua lawm. Hais txog kev txhub av qhab nyaim ntawm txoj kev kom dav thiab loj thiab siab, lawv ua tau yog 80 percent lawm. Kev koj xaab ntawm kev txhub kev ua xab no tias ua ob peb tshooj yog ua tau li 76 percent lawm. Yog li no nyob rau hauv qhov chaw uas lawv tsim txoj kev ntawm no, lawv hais tias ntawm ncauj ke txoj kev lug thiab txoj kev ncauj ke mus rau pem Nyos Mab Laj yuav tau them pe tooj. Dhau ntawd tod lawm lawv tuaj yeem yuav pua yas tuab li ntawm 8 xees, pua yas tuab 8 xees. Tam sim no tsoom fwv lus kuj tau mus xyuas pom tau tias txoj kev no kuj ua txog tog lawm no, ua txog tog lawm. Qhov ua tau zoo ces yeej zoo li nej pom no, tub ceev xwm saib xyuas thiab muaj cov qhab nab kas mab kas, vij xas xab phob thiab cov uas vij xas kas mus saib xyuas txoj kev ntawm no. Tam sim no lawv tau sab tawm tuaj tias txoj kev no tej zaum mus rau 2028, lawv yuav tseev kom npaum li xav ua kom tiav rau lub sij hawm 2028 tom ntej no. Vam tias txoj kev no yuav yog ib txoj kev zoo rau yav tom ntej, yog txoj kev no lawv ua tau zoo, txoj kev no yuav yog ib txoj kev uas tsheb khiav coob thiab yuav yog ib txoj kev muaj chaw ntoj ncig loj kawg na. Qhov no hais txog kev phav thab nas ntawm tsoom fwv laus nyob rau hauv lub xeev Khas Muaj txoj kev mus rau Nyuam Mab Laj tawm rau Lav Xaus ntawm Nas Faub. Yog no nqe xov xwm txuas ntxiv na, qhov no twb yog ib qho xov xwm tawm los ntev no lawm, yog yuav muab tham ces tau 10 tawm hnub los yog tias ob as thiv los no lawm na. Nyob rau xov xwm tau nthuav tawm tuaj ntawm thos las khooj los yog qhov tshaj tawm tau ib hnub los no hais tias sij hawm 10 teev 30 nas this hnub vas thib 26 thaum lub 5 hlis xyoo 2026, phab nej xab xas tib npas, phab nej tam luaj Pos Kas Xom, Kum Xim Tham, Koom Pas Xas Kas Pos Kas Xom Moos, Xim Khuaj Tab Poos, tau sib ntsib nrog rau tub ceev xwm tam luaj Koom Pas Xas Kas Pos Kas Xom Nab Qhov Luam Vees Cas thiab am naj kas pov khoom zej zos ntawm lub zos Khuam Tas Thooj, Moos Xim Khuaj Tab Poos, daws tso cov teeb meem uas yog dag noj dag haus los yog tias xoob koom xab los ntawm txoj kev online, dag muag hoim, dag muag hoim khub, hoim khub no ces txhais tau tias online muag khoom no na. Txhais tau tias lawv nyob rau ib lub tsev xauj nyob rau ntawm lub zos Khuam Tas Thooj, Moos Xim Khuaj Tab Poos. Tub ceev xwm lawv mus ntes tau 19 leej neeg, muaj peb leeg yog poj niam, dua li ntawd kuj yog txiv neej. Nyob rau xov xwm kuj tau tshaj tawm tuaj tias cov neeg Nyab Laj yog muaj 17 leej, peb leeg poj niam, ho neeg Suav yog muaj ob leeg, lawv kev koom tes. Nyob rau hauv lawv cov pov thawj yog muaj computer tab taub, muaj li ntawm 20 xuv computer tab taub, thiab muaj cov rooj tab taub, yog cov rooj tab cov computer ntawd yog 21 lub rooj, cov rooj zaum, cov kaub ib ntawd yog 10 lub kaub ib. Tub ceev xwm Pos Kas Xom Moos Xim Khuaj Tab Poos tau muab pab no coj los xwb xuam ces pab no kuj tau lees paub hais tias thaum lub sij hawm lub hli, lub peb hlis los no, lub peb hlis los no, xyoo 2026 no, Thaub Ub Mim Xeem yog neeg Suav, nws yog ib tug tuam thawj ntawm pab pawg uas yog call center los yog pab pawg dag noj dag haus los ntawm khos xab nas, live xub nyob rau hauv Facebook muag khoom online, thiab twv, lawv hu tias twv phab nas no na, twv phab nas no ces txhais tau tias kom sawv daws mus loos thab npias, kom lawv pom nws lus khos xab nas ntawd sawv daws pom ces mus loos thab npias thiab xa nyiaj mus loos thab npias no na. Mas raws li tham hais tias cov neeg ntawm no yog muaj cov hauj lwm hais txog kev live xub, muag online, twv kas phab nas, twv txiaj. Lawv muaj ib qho npa ham los yog tias ib qho kev twv muaj ib yam khoom yuav coj los twv, leej twg twv tau ces twv tau yam khoom ntawd no mas. Zoo li lawv muab ib lub tsheb cav los yog tias lawv muab ib yam khoom dab tsi coj los mus twv, muab ib lub thawv ntawd coj los twv, seb dab tsi nyob rau hauv ces leej twg mus twv thaum lawv nkag rau nws tus online, lawv mus share nws tus link ntawd ces lawv saib hauv, ces lawv yuav twv. Ces leej twg tso nyiaj ntau mus loos thab npias, yog hais tias twv raug ces tus ntawd yuav tau nuj sua plig li ob npaug rov qab. Ho yog txawm tso nyiaj ntau nyiaj tsawg los xij, yog hais tias twv tsis raug ces txawm ntau los tag dawb, tsawg los tag dawb no. Ho yog tso nyiaj lawm, tso tsawg yog raug ces nws tau tsawg, tso ntau yog raug ces nws tau ntau. Mas raws li tus tuam thawj Ub Mim Xeem ntawm no nws tau ntiav cov neeg Nplog, nws ntiav nws cov kas mab kos, ib tug no yam tsawg kawg yog 400 dollar txog rau 800 dollar toj hlis no na. Qhov no yog qhov qhab toos thib ib uas yog nws ntiav. Qhab toos thib ob uas yog nws khos xab nas xuas txwj los yog tias khos xab nas live xub phaj los ntawm Facebook tib yam nkaus thiab, tab sis nws loj luam dag muag khoom online xws li tej khoom yuav lej no na, tej khoom yuav lej lauj, yuav las vas lauj no na, yuav las vas, koj lawv muaj cov khoom zoo nkaus li muaj las vas nyob rau hauv koj yuav, saib puas muaj dab tsi nyob rau hauv ces koj mus yuav. Qhov no mas raug them qhaj tham nias hnyav heev, them ua nyiaj Nyab Laj. Lawv muaj cov xav las vas loj heev, nyiaj Nyab Laj mas lawv tuaj yeem hais kom tus neeg twv ntawd them txog 30 lab nroos thiab 40 lab nroos no na. Mas qhov no yog ib qho hauj lwm ntawm lawv cov xob koom xav. Ces tub ceev xwm kuj tau mus tshawb fawb xyuas muaj ob lub tswv yim ntawm no uas lawv ua. Tam sim no tub ceev xwm tau muab pab no ntes tau coj los mus ceev cia tab tom muab nws coj los mus ntxiv nug lawm. Nyob rau hauv lub txim los yog tias nyob rau hauv qhov lawv txiav txim no tseem tsis tau paub tias lawv yuav txiav txim ntev li cas rau cov neeg ntawm no. Yog teb cov neeg Suav thiab neeg Nyab Laj. Neeg Suav muaj ob tug tab sis neeg Suav yog cov thawj coj, Nyab Laj yog cov ua hauj lwm, cov phooj ywg. Txaus ntshai kawg na. Ces tam sim no nyob rau hauv neeg Nplog los muaj nyob rau hauv thiab. Tub ceev xwm tab tom muab coj los xwb xuam ntxiv nug txog rau cov neeg uas muaj kev koom tes no, lawv xauj ib chav ua hauj lwm ua ke. Tam sim no lawv tau tshaj tawm tuaj tias cov no tab tom nyob rau qhab dim a nyas uas dag noj dag haus ntawm niam txiv pej xeem nyob rau hauv online. Cov phooj ywg sawv daws yuav tau ceev faj na. Qhov kuv tau tham rau nej hais tias lawv lais xov liab qab los muaj, cov lais xov ua li cas los muaj tag, lais xov muag khoom li cas los muaj tag. Ces yus tsis paub ces yus nkag mus saib, ces yus nkag mus taus saib ces yuav mag dag los yog tias ib pliag yus saib saib ces yus cia li muaj siab ces cia li raug dag, qhov no ces yog tshwj xeeb tshaj plaws na. Coj peb mloog qhov no yog tham txog teeb meem nyob rau hauv teb chaws Laus, tej teeb meem uas raug nws muaj cov neeg call center los yog tias raug dag, dag noj dag haus li cas los muaj tag. Txuas ntxiv no mus kuv coj peb los mloog xov xwm ntawm peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau hauv peb sab Asia, Laus thiab Nyab Laj no. Es coj peb los mloog ib qho xov xwm uas yog lawv tshaj tawm tuaj tau ob peb hnub no. Qhov no yog hais txog txiv neej nyiam txiv neej yog peb Hmoob. Tus no kuj yog niam na. No sawv daws kuj sawv daws tuaj na. Yog li no koj tham sab, tham rau mloog na. Ntawm kuv ces yog kuv hais ntawm kuv tus txiaj ntawm wb yog, wb sib paub los no ces yog qhov nws tim toj kuv xwb, tsis yog kuv tim toj nws thiab, tab sis yog kuv hais nws tim toj kuv ces nws ho yog tus tuaj dag kuv yom, thiab tias kuv paub tias nws muaj poj niam me nyuam no, lub hauv paus ces kuv yeej noog nws tseeb tseeb lawm yom. Nws muaj poj niam me nyuam thiab nws twb yog ib tug nais khu qhia ntawv, tab sis cas nws ho nyiam los li nrog peb cov me nyuam txiv neej li no ces nws kuj qhia tau rau kuv hais tias, nws kuj hais rau kuv hais tias nws nrog poj niam nyob ces nws pub xwm tau tias nws tsis muaj a lus nrog poj niam nyob. Ces nws paub tau hauv nws siab tias nws nrog txiv neej nyob ces nws muaj qhov hnub xwm tau tias zoo nkaus muaj a lus dua, ces nws thiaj tuaj tim toj kuv. Ces lub sij hawm thaum nws twb sib paub ntawd ces yeej ntev thiab twb tau ob lub xyoo no. Ces ua mus ua los ces yam kuv hais ua txog thaum kawg ces nws yeej dag kuv, yam kuv hais kuv, nws dag kuv hlub nws, tshua nws mus no ces nws dag kuv li nyiaj ntau heev thiab, tab sis yam kuv hais tej nyiaj kuv tsis au rov qab, kuv au nws, kuv au nws nrog kuv nyob xwb. Ces nws yog txiv neej los koj yeej au li mas yog? Tam sim no ces yam kuv hais nws ua kuv lub siab puas tas, nws ua kuv lub siab puas tas rau nws, yam kuv hais ua rau kuv, ua rau kuv nco nws es tuag tiag tiag li ho. Ces yog no koj au nws los ua koj tus poj niam los yog los ua koj tus txiv nyob? Koj twb txiv neej koj ho au nws thiab. Es yam tias nws qhov no mas nws yam kuv hais, yam kuv hais qhov no mas tsis yog tias nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj ne, nws yeej muaj keeb kwm los ne. Nws yeej muaj keeb kwm los ces yam kuv qhov no ces yam kuv hais nws lub siab los nws yeej nyiam li kuv, kuv lub siab kuv yeej nyiam li nws. Nws twb sib ntsib twb sib pua phaj tau li no. Es yog txiv neej yuav txiv neej na, yuav ua li cas mas yuav ua li cas thiaj muaj tau me nyuam? Qhov me nyuam no ces yam kuv hais, yus twb xav, yus twb tsis xav tias yus yuav au me nyuam, yus twb tias nyob ua ke tsuas kom yus kaj siab, tau kwv tij, tau kwv tij thiab tau nyob ua ke kaj siab ces kav liam li. Tsuas kom ob leeg muaj lub siab hais tias los khwv nyiaj ua ke, sib pab khwv nyiaj rau wb lub neej, wb khwv nyiaj no wb sib pab khwv nyiaj no rau wb lub neej xwb ces kav liam li. Li ntawd xwb. Es tsam yus tsis laib tus poj niam los daj los deev los puag ces yus poob xiab me nyuam ne. Li ntawd los kav liam, yam qhov no nyob ntawm yus txaus siab lawm ces yam kuv hais li cas los yeej tsis pom qab yuav hais yus kheej ne, yus nyiam, yus nyiam thaum yus xab txeem los ne. Nws npe hu cas? Kuv hu Kub. Kub los? Kub Lis yog koj tus hluas nraug? Mas los? Mas los Nplog los? Muaj tias yam txawv tas tas li zoo li no thiab tiag. Txiv neej toj txiv neej lav cia li yuav tau nco tuaj mus nco yuav tuag tiag tiag li thiab. Txawv kawg kiag na, qhov xov xwm no kuj yog ib qhov xov xwm twb nrov los tau ob peb hnub no lawm. Pom tau tias daim no los kuj nrov tas tas thiab muaj ceem tas tas li na. Nplog thiab Hmoob no na qhov no na. Es cia peb mam soj qab rau lwm rau yav tom ntej seb zoo li cas, sawv daws twb hnov cov lus uas nws piav los mus li ntawd lawm. Es cia peb soj qab rau lwm mus seb ntawm tsev neeg Hmoob thiab tsev neeg Nplog lawv ho yuav sib tham li cas. Tsev neeg Hmoob no lawv yuav cheem lawv tus tub no kom tau mus li pob los yog lawv yuav cheem tsis tau. Tam sim no hais txog lub yuav nkaus nkaus xwb lauj, tsis hais txog qhov yuav sib tso li lawm. Txawm yuav yog txiv neej ib yam los yuav kom tau li ntag no, txaus rhiab kawg thiab lauj. Xyov nej xav li cas, xab phob kuv na kuv rhiab kawg thiab na kuv na. Xeeb txob ib ce kawg kiag li thiab. Tej yam txawv txawv li no mas ua tau txaus luag thiab ua tau txaus xu siab kawg thiab na. Coj peb mloog qhov no yog tham txog ntawm tus tub no, qhov teeb meem no sawv daws yeej pom ntau ntau zaus los lawm, tsuas yog muab coj los qhia rau sawv daws paub tias zoo li ntawd xwb. Cia peb mam soj qab rau lwm rau yav tom ntej seb nws niam nws txiv ho yuav los qhia tias tus tub no thaum yug los yeej tsheej ib tug txiv neej pob, nws qhov khoom yeej muaj zog pob los yog tsis muaj, es thiaj los txog rau qhov no, thaum loj tuaj thiaj los txog rau qhov no, ho mus nyiam txiv neej ho tsis nyiam poj niam. Cia seb tom ntej no tsev neeg puas tawm tuaj qhia qhov tseeb ntawm tus tub no xub kab pham ntawm nws tus kheej. Tsam ib pliag nws lam yug los yog txiv neej xwb, ho nqa khoom poj niam ne. Tsam tej tug poj niam lam yug los yog poj niam xwb ho nqa khoom txiv neej ne, muaj ntau ntau yam sib txawv txav na. Nqi txuas ntxiv coj peb los mloog tus muam los yog tias tus noob xaum ntawm no nws los piav txog ib qho xwm txheej uas nws tau txais thiab nws tau pom tau paub los mus hais txog kev cuam tshuam tus kab mob uas txaus ntshai ntawm tus kab hlua nees. Nws piav rau peb mloog seb zoo li cas na, peb los mloog nws tham thiab mloog nws piav hais tias nws tau muaj qhov kev pab xum kas ntawm nws paub los ntawm ib tug phooj ywg, nws ib tug viv ncaus uas nkawd ua phooj ywg ua ke, es nws tus viv ncaus tau qhia tias nws tus viv ncaus raug kev tsim txom los ntawm tus kab hlua nees uas yog nws tus hlub siv rau nws no na. Peb mloog na, mloog ua kev kawm thiab mloog ua kev ceev faj thiab xyuam xim. No nws nrog kuv tham cov kuj txog ntua hnub nws txoj sia tu nrho lawm. Vim li cas kuv ho hais li no yog nej leej twg xav paub hais tias yog vim li cas no ces mus saib tau dua xab phob yog peb cov poj niam Hmoob uas yug yug me ab los yog hais tias koj tau tus txij nkawm tsis hlub koj na, nws los saib ua qhov kev kawm rau peb sawv daws na yom, thiab nej tau coj mus ceev faj nej tus kheej os. Kuv nrog nws tham cov kuj txog ntua hnub nws txoj sia tu nrho, nws nrog tsis tau kuv tham los nws yeej tseem faj rau nws cov tsheb ze kom lawv pab nrog kuv tham txog ntua hnub nws txoj sia tu nrho na. Ces qhov kuv ua ntej kuv coj nws los tham no na yom, thaum wb sib tham lawm ces nws hais rau kuv tias nws yeej paub hais tias nws txoj sia yuav tu na yom, ces nws hais rau kuv tias niam laus, kuv pom koj yog ib tug kuv ntseeg siab thiab hlub kuv thiab tseem nrog kuv tham thiab no yom, tseem hais qhov pw xam rau kuv zoo zoo thiab ces hnub twg yog kuv txoj sia tu nrho no ces koj muab kuv daim video los yog koj muab kuv cov wb sib tham ntawm no coj los qhia rau neeg ntiaj teb kom lawv paub no na yom, hais tias nws tus txiv siab phem npaum li cas no na yom. Lawv tus neeg uas siab phem ces yog tus neeg nyob tib ntawm yus ko taw xwb os, thiab tus neeg yuav tua yus ces yog tus neeg yus ntseeg siab tshaj plaws xwb na. Yog li ntawd kuv coj nej pais saib thiab saib kom kawg koj thiaj li paub na yom, thiaj li paub qhov tseeb na. Tus viv ncaus no nws hais rau kuv tias kom kuv tso nws tus txiv thiab hais tus txiv lub npe thiab tso nws cov duab tib si no na yom, tab sis mas tej zaum kuv thov txim rau koj thiab na, tej zaum kuv yuav tsis tso nej li duab thiab kuv yuav tsis hais nej li npe yom, tab sis kuv yuav piav raws li qhov wb niaj hnub tham es cov hej kas hais tias kawg li cas li cas rau koj thiab es kom peb cov poj niam Hmoob tau ceev faj xwb na yom. Ces kuv peb los mus qhau li ke li na. Tus viv ncaus no ces nej saib daim duab no na yom, daim duab no daim uas nws twb tag lub neej txoj sia lawm, nws tus nyab thiab tus nus lawv muab thauj coj mus tsis lawm na. Ces thaum qhov teeb meem qhov pib no ces yog li no yom, nws ua haij tuaj rau kuv ces kuv kuj xav tias ntshe nws yog lub qhab ces kuv tias nws xav tau dab tsi los nug tau ces nws nug kuv tias kuv puas yog muaj tshuaj ntsuab no yom, ces kuv tias yog kawg no ces nws tias yog li ntawd nws xav pw xam kuv, nws qhov nqaij uas nws tus me ab nws yug tsis laib nws coj mus phais na yom, es nws qhov nqaij tsis zoo li yuav ua cas no ces kuv hais rau nws tias yog qhov nqaij tsis zoo no ces kom nws tsis txhob ua li cas kom nws pais ham thaj mom na yom, thaj mom ntxuav rau nws no ces nws hais rau kuv tias lwj tob tob heev li lawm es nws twb mus ib zaug lawm thaj mom tsis lav no yom. Ces kuv tsis paub hais tias nws qhov nqaij lwj tob tob na thiab kuv tsis paub tias yog vim li cas no na yom, ces kuv pheej hais tas tas rau nws tias kom nws pais ham mom xwb kuv los kuv tsis paub thiab no na yom. Ces thaum ntawd mas twb lwj tob tob heev lawm na, lwj ntau ntau xab heev lawm twb txog hauv lub tsev me nyuam los tab sis nws tsuas sau ntawv ces kuv xav tias ntshe nws tsis mob heev no na yom. Ces thaum no nws twb mus kuaj ib lwm los lawm ces nws twb mus kuaj los lawv tsis lav. Nws tuaj hauv Vias no thiab nws tuaj puag pem ib lub khueem no yom, zoo nkaus li yog khueem Xeem Nyab los yog khueem dab tsi tsis nco qab na, nws tuaj pem tuaj phais me nyuam hauv Vias no na. Ces thaum nws phais no ces nws thiab kuv wb ces nws phais ua ntej kuv thaj tsam li 10 hnub xwb na, vim hais tias kuv nyob ntsuab hli yuav luag kuv hli ces nws yeej sau ntawv tuaj rau kuv lawm na yom, ces wb yeej sib tham sib tham na, ces tam sim no kuv tus me ab nyuam qhuav tau 3 hlis ntau xwb ces txhais tau tias tsis tau ntev no. Tab sis nws hais rau kuv mas nws hais tias thaj mom hais rau nws hais tias lawv tsis lav lawm, tej zaum nws nyob tsis txog li 10 hnub lawm ces nws txoj sia tu no na yom, ces nws ntshai heev li, ces nws thiaj li sau ntawv tas zaj tas zog rau kuv kom kuv pab nws yom, tab sis kuv tsis paub yuav pab li cas li, kuv hlub hlub nws heev na. Ces kuv tias kom rov qab coj mus kuaj dua no ces kuv pheej nug nws tias yog ua li cas nws puas tau muaj ua txhav dej, ces nws hais rau kuv tias hnub ib nws tseem nyob nruab hlis mas nws txiv kom nws mus txiav zaub nyuj no na yom, ces kuv tias twb yog koj mus txiav zaub nyuj los nag thiab ntshe koj muaj ua txhav dej pob no, ces nws xav tias yog thiab no na, tab sis mas nws lwj tob tob heev lawm no yom, ces thaj mom twb tsis lav. Ces kuv muab nws nug mus nug los ces nws thiaj li hais tias lawv twb coj mus kuaj los lawm es thaj mom muab cov lwj lwj ntawd coj mus kuaj no saib yom, coj mus vib cais coj mus vib qhob ces tau cov xam los hais tias yog, tau ib tug xam los tias yog cov xam mas yog kab laus nees, cov xav yog xam dab tsi kuv tsis paub no yom, tab sis yog kab laus nees na, Hmoob hu tias kab laus nees na, tab sis peb cov Hmoob Leeg no peb hu tias kab toj ncas no na yom, tiam sis Hmoob Dawb mas lawv hu kab laus nees no na yom. Ces cov nej mus hlawv teb nws txaij txaij nws kuj nyiab tsis tag, nws pheej ib vaj vaj li no nyob hauv teb yus hlawv hlawv na yom, nej cov ua teb nkag siab thiab paub na. Ces nws hais rau kuv hais tias lawv kuaj los lawm yog tus kab laus nees ntawd, tej zaum nws raug cov xam kab laus nees ntawd lawm no, ces kuv hais tias yog vim li cas ho raug tau, ces kuv muab nws nug mus nug los ces nws hais tias lawv los khuj tus txiv lawm es tus txiv yog tus ua no na. Ces siab phem tshaj plaws li, lawv txiv neej Hmoob ces siab phem tiag tiag li os. Nws kuaj los tias tus txiv yog tus ua no na yom. Ces lawv nug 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 tus txiv ces tej zaum tus txiv mam lees na, tus txiv mam lees hais tias tus txiv lawv muab pleev na yom. Thaum nws tsaug zog tus txiv muab kab laus nees tua, tua thaum nyoos nyoos tus txiv muab cov kua coj mus pleev tus niam qhov nqaij na, qhov nqaij phais ntawd na. Cov kua kab laus nees ntawd no ces yog nej mus pom tso nej txhob kov li os, vim tias nej kov raug ces nws yuav ua rau nej lwj na yom. Tus viv ncaus no nws tau hais rau kuv tias niam laus, mom hais rau kuv tias leej twg raug cov kab laus nees no lawm ces yeej tsis zoo, yeej sim neej yeej tuag xwb xwb li. Cov kua no nws lwj ib yam tias cov xam no na yom, nws mus thoob yus lub cev ces yus yeej tuag thiab, nws lwj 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 mus ces yeej tsis muaj leej twg kho tau, nws mus yeej tsis muaj tus tshuaj los kho li no na. Ces nws hais rau kuv li ntawd yom, ces wb sib tham sib tham li nws yeej hais tuaj txhua hnub txhua hnub rau kuv ces xab maim tias tshuav 10 hnub xwb ces nws txoj sia tu, nws yeej nyob tsis tshaj li 10 hnub no ces nws haj yam ntshai ces nws yeej nrog kuv tham tas li tas li los mus na, tab sis wb sib sau ntawv xwb. Ces nws mob mob nws nug nws tus mob tas li tas li, nws hais rau kuv tias niam laus, kuv mob mob li no kuv twb muab tsis tau mis rau kuv tus me ab noj li os, kuv ces hlub hlub kuv tus me ntxhais li os no na yom, nws yug tau tus me ntxhais na. Ces wb sib hais tuaj tas li tas li ces kuv yeej nrog nws tham thiab yom. Ces tom qab no nws hais rau kuv hais tias niam laus, kuv tus txiv mas siab phem tiag tiag li os, nws tsis xav hlub kuv thiab nws tsis xav yuav kuv, nws txhob txwm ua kom kuv tuag xwb no na yom. Ces nws hais rau kuv tias nws ib tug phooj ywg nkawd twb tsis tau sib yuav na, ces tus hluas nraug muab kab laus nees tua mus pleev nws tus phooj ywg ntawd lub a lais na yom. Ces lub a lais lwj tag li na yom, qhov chaw mos na, nej paub qhov chaw mos lwj tag li ces tus viv ncaus nws tus phooj ywg ntawd na nws nyuam qhuav tuag tau ib xyoos xwb ces nws tus txiv twb pleev rau nws qhov phais me ab no ib yam li no lawm na yom. Ces qhov nqaij ces yog qhov kuv muab tso me ais no nej saib no na yom. Ces lawv, kuv hais rau nws tias kom nws thaij nws qhov nqaij tuaj rau kuv saib no ces nws thaij tuaj. Ces zoo li qhov nej pom ntawm no yom, ces txaus txaus ntshai kawg li os, nej pom lub qhov lwj mas lwj me ais li no xwb, tiam sis mas nws yog cov xam ntawd muaj taug heev ces nws mus lwj rau sab hauv. Ces peb phais me nyuam no mas li thaum ntawd kuv los qhia nej yom, phais tsib rau xab nkaus ces mam li txog hauv lub tsev me nyuam na, ces tam sim no ces nws lwj lwj txog hauv lub tsev me nyuam no yom. Ces nws hais rau kuv tias ib hnub zuj zus ces nws tias mob zuj zus mus thiab mob kub lug thoob plaws ib ce os, mob mob kub lug thoob plaws yus tej plab tej nyuv no ces yus yeej noog tsis tau tias mob qhov twg li thiab, sab sab noj tsis tau mov li nkees nkees no na yom. Ces nws yeej qhia ib qho ib qho qhab tos zuj zus rau kuv li na. Ces nej puas paub tias thaum ntawd ces kuv tab tom nyob nruab hlis thiab los ces kuv txhawj txhawj kuv lub thiab na yom, rau qhov kuv tsis tau paub hais tias nws qhov thaum kuv tsis tau paub tias nws raug kab laus nees no mas kuv txhawj kuv lub, ces kuv cia tsis qab los noj mov thiab kuv cia huab xwm tau pheej xav tsawv tias ua tsam ib pliag kuv qhov lwj yam ntawd thiab mas yus yeej xav li ntawd na yom. Tab sis thaum kuv paub hais tias nws raug cov kua kab laus nees ntawd lawm no ces kuv mam tsis txhawj kuv qhov, vim tias kuv yug me nyuam kuv phais me nyuam yam li nws thiab na ces nws hais rau kuv tias nws ntshai ces kuv thiaj tias kom rov qab pais hoo muam dua na yom. Kuv hais lwm thib ob thib peb li na ces nws cov nyab thiab nws cov nus lawv tseem hlub nws heev na ces lawv thiaj coj nws pais. Ces kuv nug ces tib no nws sab sab heev lawm, nws twb toj nws twb teb tsis tau kuv na. Nws thaum mus txog tom Suav no nws tseem teb kuv thiab, nws hais tias niam laus, kuv sab sab kuv tsis tau li, lawv twb coj kuv mus tom Suav teb lawm na yom. Ces yog mus nram Pav Keej na, mus nram Suav teb mus nram Pav Keej, nab qhov Pav Keej na yom. Ces lawv coj mus kho ces cov Suav keej keej nyob nram lawv twb tsis las thiab na, lawv twb tsis las thiab ces nws sab sab ces nws hais rau kuv tias niam laus, kuv tsis tau li lawm, kuv tsis tau li lawm, thaum twg yog kuv txoj sia tu nrho no ces koj pab muab kuv cov video thiab cov ub no kuv los qhia koj no coj mus qhia rau neeg ntiaj teb no yom. Ces nws kuj tsis qhia kuv tias nws mam muab nws cov nyab tham thiab ces thib no nws mus nram Pav Keej ces nws sab sab nws yeej tham tsis tau lawm ces nws thiaj li muab rau nws tus nyab yog tus sau ntawv rau kuv na yom. Ces kuv sau ntawv pem nug tias nws puas kheev li cas ces tus nyab sau ntawv tuaj tus nyab tias peb tus aib muam nws tsis tau li os no, thaum pib mas nws tias tsis tau xwb tab sis ib chim ces nws hais tias peb tus aib muam twb tsis zoo lawm no na yom. Peb tus aib muam twb tsis zoo lawm, peb twb tab tom coj los mus tsev lawm no ces nws thiaj li thaij tau daim duab nej pom ntawm no rau kuv na yom. Ces kuv huab xwm tau mob siab tiag tiag li os, twb tau peb lub hlis ntau no lawm los kuv yeej tseem mob siab thiab kuv yeej tseem chim siab rau cov niag txiv neej siab phem ntawd na yom. Kuv hlub tus me niam hluas no kawg nkaus na, nws yog Hmoob Xyooj ib yam li kuv thiab. Ces nws hais tias kom nws txoj sia tu nrho kuv coj los tso rau nej tau saib thiab sawv daws tau pom rau tib neeg ntiaj teb se na yom. Tab sis mas kuv tsis khoom thiab kuv coj coj me nyuam mos ces kuv tsis muaj ib lub sij hawm los zaum tham no li na yom. Ces kuv thiaj tsis tau muab coj los tso, twb dhau los tau peb lub hlis no lawm na yom, peb lub hlis ntau no lawm, twb yuav txog plaub hlis no lawm na. Ces kuv thov kom tus me niam hluas no koj mus zoo na yom, thiab thov kom mus ntsib lwm fab lwm tiam ces mus thaum ntawd zoo es kom mus ntsib tau tsev neeg zoo, ntsib tau tus hlub zoo na yom, coj daim ntawv zoo zoo los na, es tsis txhob coj ib daim ntawv phem phem zoo li tiam no lawm na yom, coj tus txiv tus txij nkawm tsis zoo no los tham nplais yus txoj sia ib yam li no na. Ces thov kom koj mus zoo na yom. Es thaum kawg no ces thov faj rau peb ib tsoom poj niam txhua leej txhua tus na, tus neeg uas hlub yus tshaj plaws yog tus neeg yuav tua tau yus na yom, tsis hais phooj ywg, tsis hais tus hlub, tsis hais dab tsi na yom, tus yuav tua yus ces yog tus nyob ntawm yus ib sab ntag na. Es yog li ntawd ceev faj peb tus kheej kom zoo zoo na yom. Ces thaum kawg no ces peb sawv daws los foom ib lo lus rau tus viv ncaus uas nws tau ncaim peb mus lawm na yom. Es nej leej twg ho pom li cas thiab no los ho comment tuaj hauv qab no na. Thaum twg kuv xav txog nws kuv yeej tseem mob kuv lub siab li os, kuv tsis paub tias nej zoo cas yom, tab sis kuv xav tau kuv hlub hlub peb cov poj niam Hmoob es ruam ruam, lawv tsis hlub yus los cas lawv tsis tso yus mus es lawv ho muab yus tua nyoos txiag ib yam li no na yom. Ces hlub tshaj plaws li na. Nej paub tias thaum kuv nyob nruab hlis kuv qhov nqaij mob mob mas kev hlub nws thiab kev txhawj kuv tus kheej thiab li na yom, tab sis zaum no paub qhov tseeb lawm ces kuj tsis txhawj yus tus kheej lawm thiab, tab sis hlub hlub tus me noob no kawg nkaus na. Ob tsoom mloog thiab cov saib mas tej tshuav mloog qhov xov xwm no kuj yog ib qho mob siab kawg nkaus li na, yog ib qho mob siab thiab chim siab kawg kiag tsis pom qab yuav ua li cas. Yog li no tseem mob siab tshaj ib kob tsov rog uas sib tua li nej pom ntawm no thiab, tseem mob siab tshaj thiab chim siab tshaj ib kob tsov rog no thiab. Tus muam no nws piav los yog tias tus noob xeem no nws piav tau qhov no rau peb sawv daws mloog ua kev kawm los yog tias ua kev to taub sawv daws txhob mus khaws cov kab hnub nees ntawd coj los tua los yog coj los kov los yog tias tsis txhob mus muab siv pleev rau lwm leej lwm tus tej cev nqaij daim tawv chaw mos chaw ntxib. Raws li tus muam los yog tias tus noob xeem no nws piav no ces yog yeej muaj tseeb li ntawd tiag ces kuj yog ib qho txhaum loj heev uas yog tsis xav yuav lawv tus neeg, muab lawv tsim txom kom txog qhov lawv tuag xwb, nyiaj los tsis poob xa, lub npe yawg nrauj los tsis tau, tsis tau ua plaub ua ntug, yuam kom lawv tuag mus dab teb ces tag qhov ntawd xwb. Ob, yog ib qho siv tsis tau kiag li. Kuv kuj tseem xav paub mus kom txog rau lub hauv paus hais tias ua li tam sim no ob tsev neeg no teeb meem mus li cas rau li cas lawm, xav paub qhov no kawg na. Tiam sis kuj sau ntawv nws tsis teb thiab. Txawm li cas los mas sib cog soj qab mus rau yav tom ntej seb zoo li cas. Yog qhov teeb meem no zoo li no tus kab hlua nees no an ta lais heev na, an ta lais. Nws cov zis tej laus yeej piav tias yog txuas zis nkag qhov muag, qhov muag yuav dig, yeej ntshai li ntawd. Yog muab cov kua kab hlua nees ntawd coj los pleev rau poj niam chaw mos es lwj zus lwj zus mus rau pem cia li dhau ua mab lees. Qhov no yog ib qho kho tsis tau los yog tias tsis tuaj yeem pab tau li. Txaus tu siab thiab txaus hlub kawg, txaus ntshai kawg kiag. Sawv daws yuav tau ceev faj thiab lawm, txhob siab phem phem rau poj niam thiab tsam ib pliag poj niam mus tsoo kab hlua nees los pleev yus qhov thiab ces yus yuav lwj mus thiab tag li ntawd li ntag na cov phooj ywg na. Es nyob ntawm tus muam no nws kuj tau muab daim khiv no coj los tham li no, kuv pom kuv kuj naj xom cai kuv thiaj tau muab coj los tso rau sawv daws saib hais tias sawv daws mloog lawm sawv daws yuav tau zam tus kab hlua nees los yog tias txav kom deb deb ntawm tus kab hlua nees na. Yog sawv daws paub paub tshuaj tej zaum tus kab hlua nees kuj yog ib yam tshuaj thiab, tab sis yog sawv daws tsis paub tshuaj ces xav tias yog ib yam kab ua khoom phiv. Kab hlua nees no mas nws tsis muaj kaus tom neeg, tab sis nws muaj cov zis raws li tej laus hais tias cov zis nyaum heev, cov zis muaj taug heev no. Ho zoo li tus kab li tshooj thiab tej nyuag nab tej no mas muaj kaus muaj taug, mas nws tom mas yuav mob. Yog li no qhov no yog ib qho txaus ntshai na. Yog li no kab li tshooj tej no nws muaj kaus nws tom mob tab sis mas kho tau, kab li tshooj mas tsis tau muaj ib tug tib neeg uas tias yuav tuag, tiam sis nab no mas muaj cov tuag los lawm. Ho kab hlua nees no mas kuv hnov tej laus piav xwb hais tias txuas zis nkag qhov muag ces tuag, los yog tias qhov muag dig ces txog qhov tuag. Thiab tsis tas ntawd, nyuam qhuav los hnov tus noob xeem no nws piav txog tias nws tus viv ncaus phooj ywg ntawd raug pleev li ntawd, nws qhov chaw mos uas yog raug tham lais li ntawd, vib cais rau ntawm cov doctor hais li ntawd no ces txhais tau hais tias txaus ntshai thiab txaus rhiab thiab tus niam tsev ntawd los kuj yog txaus hlub kawg kiag. Es coj peb los mloog thiab piav pem tham txog qhov no rau sawv daws mloog li no, kom sawv daws nco qab ntsoov tsis txhob khwv ua siab phem rau ib tug twg. Niam tsis txhob khwv ua phem rau txiv, yog yuav tsis tau lawm los kawg tso nyias mus nyias. Txiv tsis txhob khwv ua siab phem rau niam, yog yuav tsis tau lawm tso niam mus niam. Ob leeg muaj txoj sia nyob, ob leeg thiaj hlub tau tej me nyuam thiaj pab tau tej me nyuam. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Ib qho txuas ntxiv thiab pom ib qho xwm txheej cov neeg mus khawb kub nyob rau pem roob ntshe yog Pham Pub los yog pem Phu Luis los yog qhov twg li. Raug av txhub los yog tias raug pob zeb poob los tais ua rau ib tug txiv tsev tau tag sim neej lawm cov phooj ywg. Nyob rau xov xwm lawv cov mus khawb kub kuj pom ib qho xwm txheej zoo li no kuj yog txaus ntshai thiab txaus rhiab kawg kiag uas yog ib tug txiv tsev mus khwv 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 tuag kiag hauv qhov kub. Tej yam zoo li no peb yuav tau ceev faj thiab xyuam xim tshaj plaws, yog mus khawb rau qhov chaw muaj pob zeb los yog tias muaj av nkag rau hauv qhov tob lawm kuj yog muaj kev phom sij loj kawg kiag na. Txawm li cas los sawv daws sib cog saib thiab sib cog soj ntsuam mus thiab nej cov mus khawb los yuav tau ceev faj thiab xyuam xim, kuj yog nrog tsev neeg tu siab thiab mob siab hais tias mus khwv khwv tau tag sim neej. Tus neeg no nws tau tuag nyob rau hnub tim 11 lub 6 hli 2026 no, yog nag hmo xwb. Tseem tsis tau paub qhov hej kas hais tias nws ua li cas lub pob zeb no ho poob los mus tais nws, ua li nws cov phooj ywg, cov pha thab mib nrog nws ua ke ua li lawv puas pom thiab lawv puas saib ncaj rau thaum lub pob zeb ntawd tab tom yuav dham los mus tais nws, ua cas ho muab nws tais tau txog rau qhov chaw ti ua luaj, txog rau qhov nws txoj sia tu nrho lawm. Cov phooj ywg, peb yuav tau nrhiav kev kawm ntaub kawm ntawv, nrhiav txoj kev kawm txuj kawm ci los ntawm hauv npias hauv xom, es lam noj hauv npias hauv xom txawm tau me ntsis los puam chawj. Qhov ntawd yog qhov yus nyob rau hauv vaj hauv tsev, nyob rau qhov kev kab ntsab thiab tsis plhom sij. Yog li no muab tham ib qho no rau sawv daws paub hais txog lawv cov neeg uas khawb kub tau muaj kev plhom sij thiab muab txoj sia mus pauv nyiaj txiag nyob rau hauv qhov zeb qhov av txaus ntshai kawg nkaus li na. Leej twg tab tom khawb yuav tau ceev faj thiab xyuam xim kawg kiag. Xov xwm tau qhia hais txog xov xwm tsov rog txuas ntxiv rau nej mloog tom ntej no hais txog tsov rog Iran thiab Amelikas tau tshaj tawm thiab ceeb toom tuaj hais tias tam sim no Amelikas tau xuas dav hlau B-2 mus pov foob pob rau hauv Tehran hnyav heev no na. Lawv rho dav hlau B-2 pov foob pob pom tau tias ua rau Iran tuag ib tug thawj tub rog qib siab tseem ceeb hauv teb chaws Iran lawm no. Tsis tau pom cov pov thawj tab sis nyuam qhuav pom cov ntaub ntawv tshaj tawm tuaj ntawm no tsis tau ntev thiab tsuas yog pab mam li ntawm ob peb nas this los no thiab xwb. Kuv muab tham rau nej mloog hais txog rau ntawm qhov xov xwm ntawm no hais tias Amelikas thiab Iran nkawd kev tsov rog tab tom nce siab los yog tias tab tom sib tua muaj ceem hnyav hnyav nyob rau tam sim no. Amelikas tau siv lawv cov twj tua rog tham xab maim, cov npom hnyav los mus tua hauv teb chaws Iran. Pab tub rog IRGC lawv kuj tau nthuav tawm tuaj tias lawv tau rog Amelikas pov npom hnyav kawg nkaus nyob rau hauv teb chaws Iran thiab. Qhov no yeej muaj tseeb, ua rau chaw tsawm dav hlau nres dav hlau kuj yog ua hauj lwm tsis tau. Thiab tsis tas ntawd, Iran lawv kuj npaj tua rau cov tshav dav hlau thiab cov chaw tseem ceeb ntawm Kuwait nyob rau hauv Bahrain thiab Jordan. Tsoom mloog thiab cov saib, tam sim no Iran thiab Amelikas nkawd kev ua tsov rog kuj yog ib qho kub ntxhov loj kawg nkaus li na. Lawv tau ua tsov ua rog tau sib pab thab hnyav heev, Iran tau qhib Iran cov nyuam nkoj laum cov nkoj me ua tsov ua rog tua tau cub lus missile ntawd khiav ua npoj ua pab nyob rau hauv hiav txwv Hormuz muaj ceem kawg nkaus li, ua rau cov nkoj rag nyob rau hauv kuj muaj qhov kev ceeb ntshai no na. Nyob rau cheeb tsam ntawm lub zos Las Cav teb chaws Iran, Iran lawv cov tub rog feem coob nruab dej uas yog tsav cov nkoj ib lub nkoj no caij thaj tsam li ntawm tsib leeg los yog tias rau leej nyob rau hauv, yam coob kawg nkaus li ntawm yim leej thiab ib lub nkoj no na, nrog rau ob lub missile, cub lus missile nrog rau ib rab phom tua ntawm hauv ntej. Qhov no yog Iran lawv cov tub rog nruab dej uas lawv npaj tias lawv kev ua tsov rog lawv yuav siv cov no los mus ua tsov ua rog. Txawm hais tias nkoj loj lawv tsis muaj lawm los lawv yuav siv cov no los mus tawm tsam Amelikas cov nkoj loj nyob rau hauv hiav txwv Hormuz los tias hiav txwv Oman. Tam sim no hiav txwv Hormuz tab tom raug kaw hnyav heev, nkoj mus tsis tau thiab rov tsis tau. Nyob rau hauv pab thas nas thib Donald Trump nws kuj tau hais tias yog kev cai dab cas tshwm sim los yog tias Iran tig los mus nrhiav kev cai dab cas nrog rau Amelikas, Hormuz yuav raug qhib tam sim ntawd yeej yuav tsis kaw li. Tam sim no Amelikas tseem nyem rawv Iran caj pas los yog tias tseem hawv rawv tias yog Iran tsis los zaum rooj cai dab cas, ces pom tau tias Hormuz yuav qhib tsis tau kiag li. Hormuz yuav raug kaw los yog tias cov nkoj yuav hla tsis tau nyob rau hauv. Tsoom saib mas twb tshua, kuv coj peb mloog thiab piav pem txog rau qhov no yog los tham txog peb cov teeb meem ntawm peb cov Hmoob thiab los piav pem me ntsis xov xwm tsov rog li no rau nej mloog ntev lawm thiab peb mloog li no npaj siab peb mam rov qab mloog dua zaj tshiab los yog tias phoj tshiab nyob rau hnub tshiab tom ntej no. Ua tsaug rau txhua tus los koom thiab ua tsaug txhua tus lub caij nyoog